ntawd yog tij laug Nyiaj Vam. Koj yuav tsum nug koj, ho tsis muaj tij laug Nyiaj Vam. Nug tas yuav tsum muaj nraug. Muaj li npuab ho tsis txaus kaj ciab neej. Qhov ntawd yog Vaj Tswv cov dej haus tsis poob qhis. Cov ntawd yog cov dej haus yuav tsis poob qhis. Ntes xwb, muab tes vuag pub hais kam tias nyias muab tes vuag. Yuav zoo siab mus tas ib txhis li. Yeej yog, yog li yeej yog hais. Yog lus thiab tas mas nyam li puas hu lub ka mas tes. Yuav tau tais koob hmoov ntau mus los yav tom ntej thiab. Txiv pub txhab no nyias txhab cov neeg. Yog koj tsis txais cov ntawd ces koj lub neej yuav tsis hloov. Koj mus ntxij tes no koj yog. Vim li ntawd ces Vajtswv txoj lus hais tias koj ntseeg Vajtswv lawm ces koj yog Vajtswv tus me nyuam. Kis xav pib thiab koj maj xias li mas txawm pes tij laug Nyiaj Nam yog. Ib txhia nyiaj kas yog hab yog tus kas no peb txawm xias li lwm tus coj. Tiam sis txoj kev ntseeg yog tsis ua ces Vajtswv hais tias txoj kev ntseeg tuag xwb. Vajtswv txoj lus hais tias kev ntseeg yog tsis ua ces yog txoj kev ntseeg tuag. Xwb koj mus xiam phim mus txawm no tas nyias xiam phim. Vajtswv hlub koj heev lawm. Kav xeem caj los mus tom xeev kaum nciav mus. Vajtswv hlub koj heev lawm ces, vim li ntawd ces Vajtswv yeej xav koj ua raws li Vajtswv txoj. Koj puas tsis khuv xim, koj puas tsis khuv xim cov cov ntawd? Ces koj na koj mus tsis khuv xim tes tib ua ib no tes koj fij no nws nyam mab teej xov. An khoo no, ua khoo no. Lub ncauj hais li tiam sis puas ua tau? Ces pes koj na hab tuav tub nyag. An kaum, an kam mas no. Lauj, khoo no qab txiv. Kuv ntseeg tias Vajtswv tseem yuav muaj ntau lub hom phiaj zoo rau koj mus los yav tom ntej thiab. Nws xiam tim koj dam mas tij laug tes pub txhab mas nyias txawm, txawm, kuv txawm. Vajtswv txhab twg los, nws txhab twg as, nws txhab twg kab los nws, nws mam npua kaus npua nws pub hab na tas hab npua, nws kaus npua li li ua. Vajtswv pub kuv muaj txhua yam thooj li yam los cov pom kev.